Mientras tanto, mga partners, y por último, más o menos 200 miembro de 4Ps ya se limpieza na dos drive na barangay de Putik. Na-report ni Cap Fred Atilano. Más o menos de 200 miembros de Porpicia se limpiezan a cuantos en la calle en la barangay de Putik para responder con el negativo impresión del más temprano tiempo. Si te acorda, del semana pasado, el Lorenzo Heights, uno del mga lugares sale reportado por el basura y mal olor de agua que sale na uno del mga cacerías y el media y llevan atención del City Health Officer, Dr. Rodel Agbulus y con los oficiales del mencionado barangay y enseguida si actúa con este problema. Para transformar el negativo para el positivo, el oficiales del barangay Putik junto con el mga miembros del 4Ps y personajes del Barangay Health Center na supervisión del Sanitary Inspector Mr. Domingo Pallar y aplaña para conducir limpieza na mga lugar donde tiene mga reklamo de basura. Limpio ngayon, el lugar para lejos na enfermedad. Por eso, tasigat kita regular cleaning and putik barangay. Después del briefing, y endereza el más o menos de 200 miembros del 4Ps para na Lorenzo Heights y Marlboro Drive para conducir el limpieza. Tasi kita el limpieza na barangay. Ta yadali kita prioridad con este lugar aquí na Lorenzo Heights kay este el mucho reklamo del mga basura y mga mal olor. So yan una kita ki después na otro tamen lugar aquí na Putik. Ta participa kanaton taki el de City Health, el miembro del 4Ps, pati el del de center, el mga BHW, taki tamen ta ayuda kanaton. A mediante de limpieza, uno de mga residente ya puede hablar. Gracias sa mga pan office de limpia aquí namon de barangay na Lorenzo Heights. Limpia ya todo, se limpia, se, no hay problema aquí. Y este también la observación del Sanitary Inspector Mr. Domingo Pallar. So we observe, no, yan makita ng mga donde eskinita. At yan naman tao kupira sa atin kung sa limpieza, tindi aware what is cleanliness after all, knowing that cleanliness is the best prevention, no, for any environmental health related diseases. So we are so thankful, no, kay mga 4Ps and BHW and the barangay headed themselves no other than Kagawad po. Aktibo kayo para suporta na itong programa na limpieza. Uno de mga limpieza na depende ng kooperación del mga viviente de ciudad, en particular na diferente comunidad. Igualmente, el cosa tase el mga 4Ps aquí na Barangay de Putik. Desde aquí na Lorenzo Heights, Capret Atilano, E105.9 News FM. Mga partners,